Ainapeta nu aparasia arei nes atukunatar eŋarenok lu eyaitos aswamisinei kodistriktan luko Teso lu imoriarito Katakwi, Amuria, Bukedea, Kumi, Kalaki, Ŋora, kejai ice da toma obuga lo Soroti, aijaun ikisila lu pac abu apugan elacu kanu atenut ŋin na eyait akorokor ikontraktan kojena keda aloŋu kwape Public Procurement Disposal Authority, PPDA, kotoma okisila lu elacunit apugan 10, Teso nes abu kisima idiope noi lo ejena kwape Electronic Government Procurement System, lo iteorit aikisar aitosomaun apapulai kotoma oyapesin lu egelegela. Akiro nu system lo eyaut apugan nu na EGP, erai system lo ejok noi, naarai ilosi aiŋarakin oni aitidisiar akiro nu emilicere nu apiai, naarai kwana idumu ijo iboro kere ilosi asoma akai otoma system. Aso itupak ijo akiro sina, imanyi do ijo be ijo da lolem imonyi, ane imonya, idumu do kwana ijo da nyo, arereŋ do do kata so, nira accounting officer, iŋarakini do kwana system lo so aikwakinai, anyun be jice da lu iŋarakitos so aikwakinai, aiŋic, what they call the third eye, because you know, most of the issues, idumun ijo be accounting officers have been what? Blamed. Toronata accounting officers be ŋesi kota erasa ikokolak, ŋesi emilicete nyo apiai. Konye kwana system lo elosi aitodun ŋai bodo bere cut itwan ŋin konai emilic apiai. Otherwise, akoto ga aisialamikin apugan anu ayaun system lo elosi aiŋarakin, aitodun, aica, toma akiro sina nikamanara keda nyo, aswamisinei. Kotoma osawa lo enerare ŋoka eiŋarenok ice, James Mol Chemutai lo da erai atupiton RCC ebuga Soroti, nesi esialamikit apugan kanu ayaun eproject lo kobala ebe ejai lem aimonyo ne ejai ituŋa lu okwap ikamanara keda ecamsan lo inyalatoi kotoma oyapesin. I want to say that, first and foremost, I have seen this will work out for our people. Initially, there have been a number of complaints from especially the bidders, ranging from corruption, ranging from delays. But when we look at the nine regulations that have been spelled out today, I want to suggest that they will work out for our people. They also include negotiations, because you cannot just impose a price on somebody, or you cannot just guess a price. I believe this will work out very well. Erioŋet lo eyait akiro nu apiai iswamanara nepepe ka atenut naka PPDA, kesi kopekwana ejai irimokito akwap wok kere nako Uganda, ajenun ekadakada lo ejai etereikina ka idistriktan lu egelegela, awanyun epone lo aigaŋa kesi, itegearo do kwana EGP. Philip Kasuja lo iswamai toma erioŋet lo apiai, ido bobo iyaite nu acobilan, bianin erakini ne ejai eŋarenok, ŋesi etigogoŋit ebe ejaas lem kesi ewanyanarete eproject lo nepetai kwana ikar iuni, ido adolo kwana apak alacun nesi. EGP is here to increase opportunities, okay? Here we are saying that once an advert or a tender opportunity is out, the tenders will come to your phones, to your email addresses as registered suppliers, okay? Levels of corruption definitely will be a little minimized, or they will be minimized to a greater extent, because the transparency in the process will be on the high, okay? From the point of advertising the tenders, from the point of you submitting your bids, there is equality to all. You receive the same information at the same time as suppliers, and you submit at the same time. Once the submission deadline is reached, no one can submit in any document after that. So procurement personnel can influence. Sometimes they can tell the bidder what prices to quote. They can probably influence who to submit the bid and who, no, the other bidders not to submit the bids. But with EGP, for example, if it's an open tender, I can't dictate who submits and who doesn't, okay? Because we've tested it, 3 years it's been in production, at least we have some feedback that we've gotten from the 36 entities, and no entity is telling us that the manual system is better. Enera itigogoŋite da bon ebe epedori esystem aitodun ŋun lu etamete alomar toma ocamsana. On the system, every decision on the system is done by an individual and you're accountable to that, okay? So the system will always log it that Mr. Philip Kasuja did this and this and this on this date. So in case there are audits and someone needs to answer some questions, they will come to the person who did the actioning. Kopekwana idistriktan lu imoriarito Masaka, Jinja, Tororo, Gulu, Lira, ka lu Oteso, kes adautu aimedaun kotoma oyemut lo eproject nepepe ka ikisila lu itetia ka lu alacun apugan. Edaun kwana aijaja toi emoit ituŋa aswamisinei, naarai iwadikai kwana jo application kon kosodi aijukar kotoma olago, itian elemerari jo iriamun kede etuŋanan awatawat. Kanuka TV East, Alfred Atwau, ko Buga Soroti.